Kơkuh kơ abih bang anih mĭt wa, ană amôn adơi đeh, mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Hră Mathiơ črăn 21 mơ̆ng jơlan 1 truh pơ 46. Kâo či tŏ pơđŏk. Tơdah gơñu nao truh pơ plơi Betphagê, jĕ pơ plơi Yêrusalem gah čư̆ Ôliwơ, Yêsu pơkiaŏ nao dua čô ƀing ding kơna Ñu, hăng laĭ kơ gơñu: Nao bĕ pơ plơi gah anăp ƀing gih. Gih či ƀuh ha drơi aseh ania hăng ană ñu, arăng akă ñu pơ anŭn, kleh hĭ, laih anŭn dưi ba rai gơñu pơ Kâo. Tơdah arăng tơña kơ ƀing gih, brơi kơ ƀing gih laĭ glaĭ kơ ñu tui anai: Khua Yang kiăng kơ aseh anai, laih anŭn arăng či brơi ƀing gih dưi ba mơtam. Abih tơlơi anai či truh krep djơ̆ tui hăng pô laĭ lui hlâo hmâo čih tui anai: Laĭ kơ ană dra Siôn thâo, anai nê, pơtao ih rai pơ ih. Ñu rơun laih anŭn ñu đĭ ƀơi ha drơi ană aseh. Ƀing ding kơna nao laih anŭn ngă tui hăng tơlơi Yêsu hmâo pơtă kơ gơñu. Gơñu dưi ba rai ha drơi aseh ania hăng ană ñu. Gơñu tap ao gơñu ƀơi rŏng aseh laih anŭn brơi Yêsu đĭ. Lu mơnuih tap ao gơñu ƀơi jơlan. Hmâo ƀing pơkŏn dơ̆ng koh thăn kyâo laih anŭn riăp ƀơi jơlan. Ƀing mơnuih nao hlâo hăng ƀing đuaĭ tui klon hiăp kơtang: Hôsana, bơni hơơč kơ ană pơtao Dawid, bơni kơ Pô rai hăng anăn Khua Yang. Hôsana, bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơl Yêsu mŭt nao amăng plơi Yêrusalem, abih ană plơi pla sol ngol. Ñu tơña: Hlơi pô anai lĕ? Lu mơnuih laĭ glaĭ: Pô anai jing pô laĭ lui hlâo Yêsu mơ̆ng plơi Nasaret čar Galilê. Yêsu mŭt nao amăng sang Ơi Adai, laih anŭn Ñu pơpuh pơđuaĭ abih ƀing druôm čan amăng sang Ơi Adai. Ñu tơlư̆ pơkŭp lui ƀing sưng, ƀing grê mơnuih dŏ pơplih prăk, ƀing sĭ čim kơtrâo. Yêsu laĭ kơ gơñu: Hmâo čih laih amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp: Sang Kâo anai, Kâo či pioh jing sang iâu laĭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing gih pơjing kơ sang Kâo jing sang klĕ dŏp. Ƀing mơnuih bum mơta hăng ƀing mơnuih jô tơkai nao pơ Ñu amăng sang Ơi Adai, laih anŭn Ñu pơsuaih ƀing gơñu mơtam yơh. Samơ̆ ƀing tha pô ngă yang hăng ƀing nai pơtô tơlơi juăt hil kơ Yêsu yua kơ gơñu ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Yêsu hmâo ngă, laih anŭn hmư̆ ƀing čơđai pơhiăp kơtang amăng sang Ơi Adai tui anai: Bơni hơơč kơ ană pơtao Dawid. Gơñu tơña kơ Yêsu: Ih hmư̆ mơ̆n tơlơi gơñu laĭ? Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt yơh Kâo hmư̆. Gih aka ƀu đŏk ôh hă khul tơlơi anai: Ơ Khua Yang ah, Ih či hmâo tơlơi bơni hơơč amăng bah ƀing čơđai hăng ƀing đai muai dŏ mêm. Laih anŭn Yêsu lui hĭ gơñu. Ñu tơbiă mơ̆ng plơi Yêrusalem nao pơ plơi Bethani. Ñu đih pơ anŭn sa mlam. Ƀơi mơguah Ñu glaĭ pơ plơi Yêrusalem, Yêsu rơmơ̆n yơh. Ñu ƀuh sa phŭn hra ƀơi kiăng jơlan. Ñu nao jĕ, samơ̆ Ñu kơnơ̆ng ƀuh hla đôč. Anŭn yơh Ñu laĭ kơ phŭn hra tui anai: Ŏng či ƀu mơboh dơ̆ng tah. Tañ mơtam phŭn hra anŭn kliu hĭ. Ƀing ding kơna ƀuh tơlơi anŭn, gơñu kơtuă biă mă. Gơñu tơña: Yưm ngă tŏ tơnŏ phŭn hra kliu hĭ tañ kar hăng anŭn? Yêsu laĭ glaĭ: Kâo laĭ hăng ƀing gih tơpă biă mă, tơdah gih đaŏ hăng ƀu đing hơget hơget ôh, ƀing gih ƀu či kơnơ̆ng dưi ngă kơ phŭn hra anai đôč ôh, samơ̆ wơ̆t gih pơđar kơ čư̆ anai: Đuaĭ bĕ, laih anŭn kơdâo hĭ amăng ia rơsĭ, tơlơi anŭn ăt dưi ngă mơ̆n. Abih bang tơlơi gih rơkâo amăng mông iâu laĭ hăng tơlơi đaŏ, gih či hmâo yơh. Giŏng kơ Yêsu mŭt amăng sang yang hlăk dŏ pơtô, hmâo ƀing khua ngă yang hăng ƀing kŏng tha ană plơi pla rai tơña kơ Ñu tui anai: Mơ̆ng tơlơi dưi hơget Ih ngă bruă anai, laih anŭn hlơi pô brơi tơlơi anŭn kơ Ih? Yêsu laĭ glaĭ: Kâo ăt či tơña kơ ƀing gih sa tơlơi mơ̆n. Tơdah gih dưi laĭ glaĭ, anŭn Kâo či laĭ kơ ƀing gih mơ̆n mơ̆ng pơpă Kâo hmâo tơlơi dưi ngă abih bruă anai. Mơ̆ng pơpă Yôhan hmâo tơlơi dưi ngă baptem, Mơ̆ng Ơi Adai ƀôdah mơ̆ng mơnuih? Anŭn yơh gơñu čơdơ̆ng črŏng sai tơdruă tui anai: Tơdah ta laĭ: Mơ̆ng Ơi Adai, Ñu či laĭ kơ ta: Hiư̆m ƀing gih ƀu đaŏ kơ ñu lĕ? Bơ tơdah ta laĭ: Mơ̆ng mơnuih, ta či huĭ kơ ană plei pla, yua kơ ană plei pla leng kơ thâo Yôhan jing ơi pô laĭ lui hlâo. Tui anŭn gơñu laĭ kơ Yêsu: Gơmơi ƀu thâo ôh. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo kŏn laĭ brơi ƀing gih thâo lơi mơ̆ng pơpă Kâo hmâo tơlơi dưi ngă abih bruă anai. Hơget ƀing gih pơmĭn lĕ? Sa čô mơnuih hmâo dua čô ană rơkơi, ñu nao laĭ kơ ană kơčua tui anai: Ơ nô, nao mă bruă pơ đang boh kơƀâo hrơi anai hŏ. Ană kơčua anai laĭ: Ơ ưh, kâo ƀu gưt nao ôh. Samơ̆ kơnh ñu pơplih pran jua, ñu nao hĭ. Giŏng anŭn ñu nao laĭ kơ ană tal dua kar hăng hlâo mơ̆n. Ană tal dua laĭ glaĭ: Ơ, samơ̆ kơnh ƀu nao ôh. Amăng dua čô ană anŭn, hlơi ngă djơ̆ hăng tơlơi pơmĭn ama gơñu? Gơñu laĭ glaĭ: Ană kơčua yơh. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo laĭ hăng ƀing gih tơpă biă mă, ƀing mơnuih ring jia hăng ƀing đah kơmơi rih či mŭt plơi hiam hlâo kơ ƀing gih. Yua kơ Yôhan rai pơtô kơ ƀing gih jơlan nao truh pơ tơlơi hiam klă, samơ̆ ƀing gih ƀu đaŏ ôh. Bơ ƀing ring jia hăng đah kơmơi rih đaŏ hĭ. Samơ̆ bơ ƀing gih, tơdah ƀuh tơlơi anŭn tơdơi gih ăt ƀu kơhma̱l tơlơi soh kiăng đaŏ kơ Yôhan lơi. Hơmư̆ bĕ tơlơi pơhmutu anai dơ̆ng. Hmâo sa čô mơnuih khua sang ngă sa đang boh kơƀâo, ngă pơkiaŏ jum dar. Amăng lăm ñu ngă sa hlung djĕt boh kơƀâo ngă tơpai, hăng sa boh sang nưh kơ pô tŭ wai. Giŏng anŭn ñu brơi kơ arăng apah ngă đang, ñu pô nao pơ čar pơkŏn. Tơ truh bơyan pĕ boh, pô khua pơkiaŏ ƀing ding kơna ñu nao pơ ƀing apah ngă đang kiăng mă boh kơmlai. Ƀing apah ngă đang mă hĭ ƀing ding kơna, taih hĭ pô anai, pơdjai hĭ pô adih, glăm boh pơtao kơ pô anŭn. Pô khua pơkiaŏ nao ding kơna dơ̆ng lu hloh kơ hlâo. Ăt gơñu ngă kơ ƀing gơ̆ kar kaĭ. Đŭt tơdơi, pô khua pơkiaŏ nao ană rơkơi ñu pô. Yua kơ ñu laĭ: Gơñu či pơpŭ kơ ană kâo pô. Samơ̆ tơ ƀing apah ngă đang ƀuh ană anŭn, gơñu pơlaĭ tơdruă: Pô anai jing mơnuih či tŭ mă kŏng ngăn ama ñu, brơi kơ ta pơdjai hĭ ñu hăng sua mă kŏng ngăn ñu. Gơñu mă gơ̆ glăm pơ rơngiao đang hăng pơdjai hĭ. Tơl pô khua đang glaĭ, hiư̆m ñu či ngă kơ ƀing apah ngă đang anŭn? Gơñu laĭ glaĭ: Pô khua či pơdjai ƀing sat ƀai anŭn hăng tơlơi tơnap biă mă, hăng brơi kơ ƀing apah pơkŏn ngă đang anŭn, jing ƀing či brơi glaĭ boh kơmlai djơ̆ bơyan. Yêsu laĭ hăng gơñu: Ƀing gih aka ƀu đŏk djơ̆ hiăp hmâo čih amăng hră Ơi Adai hă? Boh pơtâo pô ƀing ngă sang ngah lui, hmâo jing hĭ boh pơtâo phŭn akiăng sang. Anŭn yơh jing bruă Khua Yang hmâo ngă, laih anŭn Ñu yôm pơphan yơh kơ ta lăng. Tui anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih, dêh čar Ơi Adai arăng či mă hĭ mơ̆ng ƀing gih hăng brơi kơ ƀing plei pla pơkŏn, jing ƀing mơnuih thâo boh kơ čar anŭn. Hlơi pô lê̆ ƀơi boh pơtâo anŭn, ñu či pơčah lik, samơ̆ hlơi boh pơtâo anŭn lê̆ djơ̆ ñu či phơi kar hăng tơpŭng. Ƀing khua ngă yang hăng ƀing Pharisi hmư̆ tơlơi pơhmutu anŭn, gơñu thâo Yêsu laĭ djơ̆ kơ gơñu. Gơñu duah jơlan kiăng mă Ñu, samơ̆ gơñu huĭ kơ ană plei pla, yua kơ ƀing ană plei pla pơpŭ kơ Yêsu jing Pô Khua laĭ lui hlâo. Bơni kơ Ơi Adai kơkuh rĭm čô ƀing ta, kâo pơčeh tơlơi pơđŏk čơnai yơh.